Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Къардашлар, сиз билесиз, Абдуллагь-гьажини бизге янгы адам тюгюл, кёп таныш адам. Бизге гьали болгъунча да кёп гелип, бизге кёп насигьатлар этип, оьзюню насигьатындан бизин, особенно бизин Торкъали жамият кёп пайдалангъан адам да, сиз билесиз муну. Сонг да бир дагъы бир заты бар, мунаны Халимбекавулну, алда Паравулда дюр эди, гьали Халимбекавулгъа къошулгъан. Бизге уже эки-уьч гьафиз берип турады булар. Аллагь рази болсун булагъа, о мадрасаны юрютеген бары да бу Халимат бажи булан барысына да. Оьлгенлерине женнет болсун, я Аллагь. Булагъа да Аллагь рази болсун, я Аллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли къардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, бу мажлисни. Бу мажлисни Аллагьу Таала минглер булан яман мажлисни капарат этеген мажлислерден болма насип этсин, я Аллагь. Шунда гелмеклигибизни де, шунда сёйлейген сёзюбюзню де барын да Аллагьу Таала халис, таза кюйде Аллагьны разилиги учун айланышлардан этсин, я Аллагь. Къардашларым, Торкъали юртгъа мен гьали шунда олтургъанда эсиме геле дагъы биринчи гелген вакътим. Биринчи керен шу юртгъа мен гирген эдим, шу межитни ачылышында, открытиясында. Шо вакътидеги Торкъалини гьалына, бугюнгю гьалына да къарагъан заманда, гертиден де Аллагьу Таалагъа шюкюр этмеге чагъа гьал бар, къардашларым. Шо вакъти Торкъали юртда, шону йимик бизин Халимбекавул юртда да не башгъа бир охугъан адам да ёкъ эди. Къырдан гелтирип, имам этип салгъан эди жамаат тилеп. По-моему, Аданакълы Минатулла эди бугъай деп тураман имам. Мунда кёп алимлер гелген эди, Мугьаммад Амин устаздан башлап, устазлар, алимлер гелип, арив открытиясы болгъан эди. Шо гюн юртда бир де охугъан яшлар ёкъ эди буса да, сизин уллуланы къасты булан, дагъы Арсанали устаз, даражасы оьр болгъур, ону баракаты булан, гёресиз, юртда кёп алимлер чыкъды. Гьали бу сагьат биз Торкъали юртгъа къарайгъан заманда бир къалагъа йимик къарайбыз. Неге? Альгьамдулиллагь, алимлерибиз кёп. Гьали биз жумада бир керен Буйнакскийде Арсанали устазны ягъында дарслагъа жыйылабыз. Болагъанлар геле, дагъы кёбюсю адамлар бола. Бу сагьат шо дарсны Арсанали устаз оьзю олтуруп, тергеп, етишмейген, булай тафсир этмеге, англатма тарыкълы ери болса, оьзю англата. Амма шо биз охуйгъан китапны сизин имамыгъыз охуй, Садрутдин гьажи. Илмудан толгъан, гьакъылдан да толгъан, йыллары токъташгъан арив имамыгъыз бар. Аллагь савлукъ берсин Садрутдин гьажиге де. Ону йимик, гьали бугюн къарасакъ, гьар юртгъа бирисин салып къойса ярайгъан кюйдегилей, сизин юртда кёп охугъан яшлар бар. Биймурат йимик, мисал учун, имам арив Учкъозда, Руслан йимик, Жанбулат йимик, дагъы да кёп, атларын барын да къайсы бирин эсгерегенни билмейбиз. Шончакъы да, альгьамдулиллагь, арив сизин юртгъа къарап, эки тарп ёкъ, эки пайлангъан зат ёкъ, арив бирлешип, жагьиллер де, уллулар да татывлу арив турагъаныгъызгъа къарап биз сукъланабыз. Тытыма, иншаллагь, гёз тиймесин. Бек арив бу сагьат барыш Торкъали юртну. Абуламит агъав, Аллагь савлукъ берсин оьзюгер. Ондан башлап муну уллуларыгъыз сизин кёп къаст этди яшланы охутмагъа. Алып гелип Буйнакскийге салып, салгъандан къайры да уьстюнде туруп, арив загьмат тёгюп, юртгъа алимлер чыгъарды. Аллагь барыны да сизин де шулай яхшылыкълагъа акъчы болмагъа, яхшылыкълагъа ортакъчы болмагъа, яхшылыкъгъа, дин гётермекликге сёз булан болагъанлар сёз булан, къол булан болагъанлар къол булан, оьзюню пагьмусу булан кёмек этегенлерден болма Аллагь барыбызгъа насип этсин. Къардашларым, бу дюнья уьч гюнлюк дюнья, биз оьзюбюз гёребиз. Ойлашып къарасакъ, менден башлап гьарибиз, аталарыбыз къайда? Къабурларда кёбюбюзню аталарыбыз, аналарыбыз шо кепде. Кёп адамны, кёп къарт болуп битмесек де, кёп адамны узатгъанбыз, къардашларым. Шогъар къарагъан заманда гертиден де токъташабыз, шу дюнья уьч гюнлюк дюнья экенине. Озокъда, эсиме меники де геле, сизинки де геле, магъа очур гелмеген деп. Уллуланы айтывлары негьакъ тюгюл чю, олар айта уллуланы айтывунда: «Умутубуз тав башда, ажалыбыз инбашда», – дей. Шолай биз бир де къаравулламайгъан заман ажал геле, гелген сонг Азрайыл малайик къоюп гетмей. Шо саялы, къардашларым, шу уьч гюнлюк дюньяны ахырат учун оьтгермеге, гьар басагъан абатыбызны, этеген ишибизни Аллагь учун болмагъа, Аллагьны разилигин алып, къыямат гюн болгъанда, Аллагьны алдына баргъанда юзюбюз ярыкъ кюйде, эретурагъан кюйде яшамагъа Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашларым. Бу дюньядагъы матагь, дюньядагъы байлыкъ, биз гёреген материальный гьар бир зат бизин гёз алдыбызда да, шу телефонну гёрегендейин гёребиз. Гёз алдагъы затны адам къадрин бек билип къоя, къардашлар. Шу табиаты инсанны. Ахырат буса бизге гёрюнмей. Женнет, женнет ичинде ниъматлар, жагьаннам, жагьаннам ичиндеги азаплар, олары бириси де гёрюнмей. Инсанны табиаты, бир дагъы айтаман, оьзю гёреген затны танглап, шу гёреген затгъа инанып, шу гёреген затгъа аркъа таяп, оьзюгер гёрюнмейген ончакъы сыйлы женнетлер, ончакъы сыйлы даражалар, олардан бираз хантав болуп къалмакълыкъ бар бизге, къардашларым. Амма шу гёрюнеген бизин дюнья мал-матагьгъа алданып, гьалиги заманда айрокъда кёбюсю адамлар гете ахыраты учун бир амал да этмеген кюйде. Динибиз, Есибиз Аллагь, бизин табиатыбыз шолай болмакъ саялы, гёреген затны къадрин билип, гёрмейген затны къадрин билмейген саялы, кёп ерлерде Къуранда, Пайхаммар гьадислерде бизге эс тапдыра. Шолай бир-эки эс тапдырмакъ учун шону гьакъындан бир-эки сёз айтма сюебиз бугюн, къардашларым. Къуранда Аллагь айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. Аллагь Есинден къоркъуп, гьалал ёлда юрюп, ислам динни юрютген адамлагъа Есигиз Аллагьу Таала онгаргъандыр сыйлы женнетлени. Олай женнетлер оьзюню къалаларыны, уьйлерини тюплери булан оьзенлер агъызагъан. О женнетге гирген заманда адам женнетде даим къала, пана болмай, оьлмей, бузулмай женнетни ниъматы, дюньядагъы ниъматлар, байлыкълар бузулагъанда йимик. Аллагьу Таала шолай сыйлы женнетлени онгаргъандыр. وما عند الله خير للأبرار. Аллагьны ягъында онгарылгъан женнетлер, о ниъматлар яхшыдыр яхшы амал этегенлеге деп, Аллагь бизге яхшы амаллар этип, женнетни къазанмагъа муштарлы болсун учун шулай билдиривлер эте, къардашларым. Амма инсанлагъа дюньяны матагьы арив гёрегенин Аллагь бизге англата. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلك للذين اتقوا ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. صدق الله العظيم. Шу Къуран аятларда шулай эсгериле, къардашлар. Муну маънасы: халкъгъа безенип, арив болуп гёрюндю дюньяны шагьватлары. Дюньяны шагьватларын сюймеклик халкъгъа безенди деп айта. Къатынгишилерден дюньядагъы шагьват, адам оьзюнден леззет алагъан къатынлар, авлетлер, яшлар, мал-матагь, кёп жыягъан байлыкъ, алтындан болуп, гюмюшден болуп, минеген, Къуранда Аллагь айта дагъы, арив атлар, гьалиги заманда арив-арив машинлагъа минмеклик йимик. Дагъы гьайваны, малы, тюеси, байлыгъы болмакъ йимик. Сонг топуракъгъа ябушмакъ йимик, чачывлар этеген топуракълагъа ябушмакъ йимик. Муна шулай шагьватлар инсанлагъа арив болуп гёрюндю деп айта Къуранда Аллагь. Оьзю англата артындан Аллагь: «ذلك متاع الدنيا». Шу эсгерилген затлар барысы да дюньяны матагьларыдыр деп айта. «والله عنده حسن المآب». Амма Аллагь янындадыр герти дюнья, бары да яхшылыкълар, женнет даим къалагъан Аллагь янындадыр деп айта. Сен айт, гьей Мугьаммад, деп айта, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «أنبئكم بخير من ذلك». Шо эсгерилген дюньяны шагьватларындан, дюньяны байлыкъларындан яхшы затны сизге билдирейимми деп айтып айт шолагъа деп айта Аллагь. «للذين اتقوا عند ربهم جنات». Аллагьдан къоркъуп, гьалал ёлда юрюп, гьарамдан сакъ болгъанлагъа Аллагь янында онгарылгъан женнетлер бардыр. Олай женнетлер оьзлени къалаларыны, уьйлерини бавларындан агъылагъан, тюбю булан агъылагъан уллу оьзенлер. Оьзлер женнетге гирген заманда къарт болмакълыкъ ёкъ, аврумакълыкъ ёкъ, оьлмеклик ёкъ, пана болмакълыкъ ёкъ. Гери къала оьзлер женнетге гирген заманда. وأزواج مطهرة, женнетдеги таза къатынгишилер, ону о яхшыдыр. Наслыкъдан таза, къылыгъы таза, гьар бир якъдан къарагъан заманда эри оьзюнден сююнеген кюйдеги таза къатынлар. ورضوان من الله, дагъы да Аллагьны разилигин алмакълыкъ, она шо яхшыдыр. والله بصير بالعباد. Гертиден де Аллагьу Таала оьзюню къулларыны гьар бир этеген ишин, юрюген юрюшюн гёредир деп айта. Булай кёп Къуран аятлар бар бизге эс тапдыра, къардашларым. Шу пана болгъан дюньягъа алданмасын. Дюньядагъы байлыкъгъа, ожакъгъа къурулагъан къалалар къура, машинлер, бир, эки, уьч уллу машинлер ала, къатынгишилер булан йыбана, дагъы байлыгъы нечакъы болса да, дагъы да, дагъы да деп, шу байлыкъдан тоймай яшайгъаныбызгъа бизин Аллагьу Таала эс тапдыра туруп, шо шагьватдан эсе, дюньяны безендиривлеринден эсе ахырат яхшыдыр деп шулай билдире, къардашларым. Бу дюнья гертиден де къысгъачы, къардашларым. Муна гьали гёз юмуп гёз ачмакъ йимик бизин оьмюрюбюз гетди. Шулай нече гиччи яшда шулай эдик бираз алда, шулай шонуки де гетежек. Шу дюнья аз зат. «قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى», — дей Къуранда Аллагь. Сен айт деп айта адамлагъа, билдир. Дюньяны яшаву да, дюньядагъы байлыкъ да аз зат. Ахыратгъа, ахыратда артып битмейген яшав, пана болмайгъан байлыкъ, тас болмайгъан савлукъ, бузулмайгъан, олагъа урушдургъан заманда дюньядагъы зат, сен айт деп айта, متاع الدنيا قليل, аз зат дюнья. والآخرة خير لمن اتقى, ахырат яхшыдыр, гьалал ёлда юрюп, Аллагьдан къоркъуп яшавун оьтгерген адамгъа ахырат яхшыдыр деп шулай билдире. Бу дюнья азлыгъыны гьакъындан бизге суратлай туруп, бизге англата туруп, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه هذه، وأشار بالسبابة، في اليم، فلينظر بما يرجع, деп айта. Аллагь гьакъ учун деп айта, Пайхаммар алайгьиссалам айта. Шу дюнья ахыратгъа урушдургъан заманда ончакъы да аздыр. Мисал гелтире туруп айта. Биригиз уллу денгизге, уллу кёлге таза суву булангъы бар, ишара этип, иман бармагъын гёрсетген. Шуну чомуп сувгъа чыгъаргъан заманда не зат геле, шу бавукълукъ, бир капля сув сама гелмей нормальный. Муна шону йимик аздыр дюньяны яшаву деп айта. Ахырат яшав шо уллу океан, дюнья яшаву буса, биригиз бармагъын чомуп чыгъаргъанда бармагъыгъыз гелген шу бавукълукъ деп айта. Шончакъы да аз дюньядагъы яшав деп шулай мисал гелтире бизге Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шу аз буса да шу дюньяны Аллагьу Таала ончакъы да тёмен этип яратгъан, къардашларым. Шончакъы да тёмен, шончакъы да эсгик затгъа бизин дамайыбыз чыгъа, къардашларым. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам эсгере чи, имаму Тирмизи гелтиреген гьадисде: «لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء», — деп айта. Эгер де шу сиз яшайгъан шу дюнья, бизин дюнья, дюньяны ичиндеги бары да байлыкъ, бары да эркинлик, шу дюнья оьзю Аллагь янында, шону сизин алдыгъызда бир сувлу жибинни къанаты чакъы, тенглик этеген чакъы абуру бар эди буса деп айта шу дюньяны, Аллагь капир адамгъа бир уртлама сув да бермес эди деп айта. Шу бизин алдыбызда шо оьлген сувлу жибинни къанаты нечакъы, нечик затдыр, шончакъы тарыкъсыз зат. Шончакъы да тарыкъсыз затдыр деп айта шу дюнья ахыратгъа урушдургъан заманда. Женнет гьар якъдан урушдургъанда дюньядан артыкъ, къардашларым. «موضع سوط في الجنة خير من الدنيا وما فيها». متفق عليه. Женнет агьлулар оьзюню минеген женнетдеги атын гьайдамакъ учун къолунда тутгъан къамучусу бола деп айта. Шо къамучуну салагъан ер женнетдеги. Шо яхшыдыр деп айта, шу дюньядан да, дюньяны ичиндеги бары да затдан деп айта. Дюньядан эсе ахырат яхшыны гьакъында бир дагъы гьадисинде айта. Эгер де деп айта, гьадисни маънасы, бары да гьадисни арапча охумай, булай айтып къояйым. Гьадисни маънасында Пайхаммар алайгьиссалам айта: эгер де бир къатынгиши деп айта, женнет агьлулардагъы къатынгиши, гьуру къыз, дюньягъа багъып бир гёз къаратып бетин чыгъарса деп айта, кёкню де, ерни де арасы шавла берип къоюр эди деп айта. Кёкню де, ерни де арасы арив ийисден толуп къалар эди деп айта. Шо гьуру къыз башына гиеген бир таж женнетдеги дюньядан да, дюньяны ичиндеги бары да байлыкъдан да артыкъдыр деп айта. Шу маъналы гьадисни гелтире имам Бухари рагьимагьуллагь. Шончакъы да, къардашларым, дюнья не зат, ахырат недир? Дюньядагъы биз нечакъы арив къатынгишини гёрсек де, шо къатынгиши недир, гьуру къыз недир, гёресиз чи. Гьуру къыз бир бетин чыгъарып дюньягъа къарап къойса деп айта, дюньяны шавла алдырар эди деп айта. Шо бети чыгъып, шондан гелеген шо ийис, дюнья уллу ер чи, дюньяны ичин арив ийисден толтуруп къояр эди деп айта. Она шолай гьуру къызлар онгарыла Аллагь ёлуна юрюп, шу дюньядагъы къатынгишилеге алданмай, дюньяны байлыгъына алданмай, Аллагь бойнубузгъа салып, яшавубузну оьтгерме бажарсакъ, къардашларым, шолай уллу ниъматлар бар женнетлерде. Женнетлер сыйлы болмай боламы, къардашларым? Женнетлени сыйлылыгъын эсгерген заманда алдынгылар дюньяны барын да къоюп, женнетге гьашыкъ болуп, Аллагьны разилигин, Аллагьны нюрюн гёрмек учун, Аллагьны разилигине гьашыкъ болуп, дюньяны къоюп къоя болгъан деп айтып эсгериле китапларда. Гьали Ибну Масъуддан геле имам Муслим гелтирген гьадис. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أن موسى عليه السلام سأل ربه فقال: يا ربي، ما أدنى أهل الجنة منزلا. Узун гьадис, маънасын айтажакъман, иншааллагь. Бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, бир керен Муса пайхаммар Туру Сайнагъа минип, Аллагь булан хабарлайгъан заман, Муса пайхаммар сорады деп айта: «Гьей, Есим Аллагь, мен билмеге сюе эдим, женнет агьлуланы лап тёбенги даражадагъы адамы нечик болажакъ шону яшаву? Шо нечик женнетге гирежек, женнетде шо не алажакъ? Лап тюпдеги даража женнетни. Шону билме сюемен», — деп Муса пайхаммар Аллагьгъа сорай. О заман Есибиз Аллагьу Таала айтды деп айта: «Лап тёбен даражадагъы ахырынчы женнетге гиреген адамны сыфатлайым мен сагъа», — деп айтды Аллагь. «هو رجل يمشي على الصراط». О олай гиши болур деп айта, оьзю Сырат кёпюрден юрюйген. Бир юрюй, бир йыгъылып, дёрт аякълана, тюбюнден жагьаннемни оту гётерип йибере оьрге багъып, сыфатлай Аллагь шо адамны. Жагьаннемни эки ягъындагъы булай илинеген илмеклер бола деп айта. Шо илмеклер къабургъаларын сыдыра туруп, сюйкеле туруп, гьаран, гьаран малакгъа шулай Сырат кёпюрден оьтежек деп айта. Женнетде лап тёбен даражадагъы адам. Сырат кёпюрден оьтген заманда чыгъып битип, бурулуп къарап Сырат кёпюрге багъып, Сырат кёпюрню тюбюндеги жагьаннемни, оьзю тюшме къалып болагъан, тюшме аз къалгъан азапланы гёрюп, бу адам айтар деп айта: «تبارك الذي نجاني منك». Баракатлы болду, оьр болду Есим Аллагь, макътав болсун Аллагьгъа, мени сенден къутгъарды, гьей жагьаннем, деп шулай сююнежек деп айта бу гиши. «لقد أعطاني الله شيئا ما أعطي أحدا». Аллагьу Таала магъа биревге де бермеген яхшылыкъны берип къойду чу, гьейлер. Я мени шу жагьаннемден Аллагь къутгъарып къойду чу деп, шончакъы да гючлю кюйде сююнер деп айта, Сырат кёпюрден оьтюп болгъан саялыгъа. Сонг артда шо жагьаннемни ягъасында олтуруп, Сырат кёпюрден сюйкелип, оьтюп чыгъып, бу токътар деп айта, бир аз рагьатланып, шулай сёзлени де айта туруп, Аллагьгъа макътав эте туруп. Сырат кёпюрден чыгъып, женнетге багъып барагъан ёл уьстде къараса, бир салкъынлыгъы булан терекни гёрюр деп айта бу. Терекни гёрген заманда Аллагьгъа тилер дей: «Есим Аллагь, дагъы зат тилемеймен, шо терекни ихтиярын магъа бер, шо терекни тюбюнде бираз олтурайым, салкъынлыгъында рагьатланайым, емиш терек гёрюне, шону емишинден де ашайым», — деп Аллагьгъа тилежек дей бу адам. Аллагь айтар дей: «Гьей адамны уланы, эгер де мен сагъа шо терекни берсем, шону ман таманлыкъ этеми сагъа гележегинге?» — деп айтар дей. Бу гиши айтар деп айта: «Аллагь, дагъы не тарыкъ? Къутгъарылдым жагьаннамдан. Женнетни алдындагъы терекни де сен берсенг, тюбюнде рагьатланып да боламысам, емишин де ашап боламысам, дагъы зат тарыкъ тюгюл, валлагьи, шону бер магъа», — деп тилер дей. Аллагьу Таала: «Сагъа шо терек», — деп айтар дей. Бу сюй гелип барып, терек тюпде олтуруп, шо емишин бир къабып ашагъанны, къаркъарасындагъы бары да къавшалгъанлыгъы да тайып, салкъынлыкъ гелип къаркъарасына, рагьатланып бираз заман олтурар деп айта бу. Сонг бираздан бир аз заман эшикни, женнетни къапулары гёрюне, бираз арыда къараса, бирдагъы терек бар, бош терек. Тюбюнде булагъы да булан. Бу тилей Аллагьгъа: «Есим Аллагь, шо терекни ихтиярын бер къара магъа», — деп айта. Аллагь айта бугъар: «Гьей адамны уланы, — деп айта, — сен тилеген затны сагъа мен бердим. Дагъы зат тилемежекмен деп де ваъда этдинг. Бу терекни берсем де, дагъы да тилермикенсен сен?» — деп айта. Бу гиши айта: «Тарыкъ тюгюл, Есим Аллагь, таманлыкъ эте. Шо терекни сувун, тюбюндеги агъылагъан сувундан да ичме сюемен чи дагъы», — деп айта дей. О заман Аллагьу Таала бугъар бу терекни берир деп айта. О терекни емиши дагъыдан да лезzetли, агъылагъан суву татли, татли сувун да ичип арыв, терекни тюбюнде рагьатланып турагъан заманда башын гётерип къарай, женнетни къапусуну ягъында дагъыдан да арыв терек. Бу бираз заман сабурлукъ этип токътай, дагъы да тилемей. Сонг артда къайтарып Аллагьгъа тилей: «Аллагьым, шо терек бош гёрюне дагъы, шо терекни берсенг магъа», — деп айтып. Аллагь айтар дей: «Я адамны уланы, сен тилеген эдинг, ваъдалашгъан эдик биз, гьали де къанмай бу терекни де сюесен сен», — деп айтар дей. Бу айтар деп айта: «Уялсам да тилеймен, Аллагьым, бош гёрюне шо, есиси ёкъ, шону магъа берсенг». Ахырынчы адам шо женнетден. Дагъы сырат кёпюрден юрюп гелеген дагъы адам да ёкъ. Аллагь айта: «Шо сеники», — деп айта. О терекге барып, тюбюнде рагьатланып, ятма ери де бар, татли емиши де бар, гьар къапгъанда бир леззет береген агъылагъан суву да бар. Рагьатланып турагъан заманда къапусундан женнетни ичиндеги адамланы тавушлары, сююне, йыбана, бирев-биревмен хабарлай, бу янгыз терекни тюбюнде. Бу тилей Аллагьгъа: «Аллагьым, сырат кёпюрден оьтген сонг ёл ягъада мени къоймайгъанынгны билемен дагъы, Аллагьым. Сен рагьмулу Есимсен дагъы, Аллагьым. Женнетге гирме ихтияр бер, эшик алда турсам да къайырмайман», — деп тилер дей бу. Муса пайхаммаргъа Аллагь хабарлай женнет агьлуланы гьакъындан. Сонг артда Аллагь айта: «Шо женнетге гирсенг, дагъы зат тилемежекмисен?» — деп айта. Бу гиши айта: «Тилемеймен, ярай, Есим Аллагь. Уялдым тилей туруп, уялсам да тилеймен дагъы, рагьмунг, эркинлигинг билемен дагъы», — деп айтар дей. Аллагь муну женнетге гийирер деп айта. Женнетге гирген заманда къарай, ичи толгъан халкъдан. Муну эсине геле: «Валлагь, менден алда халкъ гирип елеп къойду бары да ерни. Бары да гьюрю къызлар да эрге баргъан, къалалар, уьйлер де толгъан. Мен къайда гире экенмен?» — деп айтып, шолай бир терекни тюбюне барып олтурар деп айта бу. Женнетге гирген сонг, женнетни ичинде ниъматлар кёп чю, къардашларым. Сонг бу женнетни ичине гирген сонг, алып оьзю шо рагьатланма, ятма ери де бар, къош да бар, гиччи, шо терек тюпде ятып, рагьатланып турагъан заманда бу шонума рази болуп токътар деп айта. О заман Аллагьу Таала айтар деп айта: «Гьей мени къулум, сен дагъы зат сюймеймисен?» — деп айтар дей. Бу гиши айтар деп айта: «Аллагь, сагъа шюкюр болсун, къутгъарылдым бары да къыйынлыкълардан да, ятма ерим де бар, эркин ашым да бар, терекни емиши де бар», — деп айтып, шулай токътар деп айта. Аллагьу Таала айтар дей: «Гьей мени къулум, дюньядагъы сен билеген, айтылгъан лап да бай пачагъа берилген затны берсем, сагъа нечик болур эди?» — деп айтар дей. Бу гиши айтар деп айта: «Валлагь, бек арив болажакъ эди, Есим Аллагь», — деп. Дюньяда инсан, дюньяны аввалындан къыямат гюн болгъунчагъа лап эркин яшайгъан адам бар чы, биз билеген, яда буса шо билеген президент, сюйген-сюйген машинге мине, сюйген-сюйген затны этеген, шо кепде бир пачагъа берилеген чакъы эркинликни, байлыкъны берир деп айта Аллагь бу адамгъа. Бу адам ону да алып, рагьатланып токътагъан заманда Аллагьу Таала къайтарып сорар деп айта: «Эй къулум, дагъы зат сюймеймисен сен?» — деп. Бу айтар деп айта: «Сюймеймен, я Есим Аллагь», — деп. Аллагь айтар дей: «Бары да мурадына етишген чи бу. Сагъа шулай зат берсем, нечик болур?» «Гьей, арив болур эди, Есим Аллагь». Ону берир дей. «Сагъа булай ниъмат берсем, нечик болур?» «Я, арив болур эди, Есим». Ону берир деп айта. Шолай бере-бере туруп Аллагьу Таала, муну умуту битген бу адамны, бары да бу сюеген затны берген, уьстевюне Аллагьу Таала оьзю айтып, оьзю берме башлар деп айта. Арты булан айтар дей: «Гьей мени къулум, сен бил, женнетге гирген сонг мени къулларыма лап тёбен даражасы, дюньядагъы лап эркин яшагъан пачаны эркин яшавундан 10 керен артыкъ болажакъ», — деп айтды дей. Шолай огъар берир деп айтгъан: «Бу къала да сеники, бу къаланы ичиндеги бавлар, бакъчалар да сеники, агъылагъан оьзенлер де сеники, шулар бары да сеники», — деп айтып, бугъар барын да берир деп айта Аллагь. Бу адам сююнюп, оьзюню къаласына багъып гирер деп айта. Къаласыны уьюне гирсе, уллу рагьатланагъан кроватлар, тепсилер, къуллукъ этип айланагъан женнетдеги малайиклер барып, бу оьзюню тахында да олтуруп, бир пача йимик олтургъан заманда эшиклер ачылып, эки гьуру къыз, женнетдеги къатунлары гелир деп айта. Гелип къатунлары: «Аллагьгъа макътав болсун, гьей бизин уьягьлюбюз, сени биз саялы яратгъан, бизин де сен саялы яратгъан», — деп айтып, эки гьуру къыз да гелип, шолай женнетдеги лап тёбен даражадагъы адамны яшаву шончакъы да эркин болур деп айта. О заман ажайыплыкъ эте Муса пайхаммар. Оьзю Аллагьгъа женнет агьлуну лап тёбен даражасыны гьакъындан сорагъан Муса пайхаммар айтар деп айта: «Гьей Есим Аллагь, шу сен айтагъан адам ахырынчы женнетге гирип, женнетдеги лап тёбен даражадагъы адам деп айтдынг, Есим Аллагь. Я оьр даражадагъы адамны гьалы нечик болажакъ дагъы женнетде?» — деп сорады деп айта. Аллагьу Таала айтды деп айта: «Гьей Муса, оьр даражадагъы адамланы бавундагъы тереклерин оьзюм орнатгъанман. Къалаларын оьзюм тикгенмен. Оланы гиреген къалаларыны керпичлери бириси алтындан, бириси гюмюшден болажакъ. Юрюйген топурагъы миску арив ийисли зафурандан болажакъ. Оьзениндеги ташлары люълю, жемчуг, зубаржат, шулай тюрлю-тюрлю багьалы ташлардан болажакъ. Къалаларыны ичиндеги ятагъан ятывлары якъутдан, лап да айтылгъан сыйлы опуракълыкълардан болажакъ. О женнетдеги оьр даражадагъы адамлагъа берилеген сыйлылыкъны мен сизге сыпатлап, сизин гьакъылыгъыз ону алып болмажакъ. Оьр даражадагъы адамгъа гишини гёзю гёрмеген, къулагъы эшитмеген, пикрусуна, оюна, юрегине де гелмеген кюйдеги уллу даражалар болажакъ», — деп айтды дей. Шолай женнетлени сыпатлай туруп, Муса пайхаммаргъа Аллагь баянлыкъ берди деп айта, къардашларым. Шу уьч гюнлюк дюньяда бир аз къаст этсек, шу дюньягъа алданмай, шу женнетлеге багъып бирабат этме биз къарасакъ, экинчисин Аллагь кёмек этежек, къардашларым. Бу женнетге гьашыкъ адамланы бирисини бир хабарын хабарлап къояйым, кёп узакъ болмайым буса. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам вакътисинде бир асгьабаны гьакъындан хабарлама сюемен. Гертиден де, къардашларым, асгьабалар биз бу сагьат биз гёреген байлыкъны сюегенде йимик, шолар гёрмейген ахыратдагъы байлыкъгъа, женнетге, Аллагьны разилигине гьашыкъ болуп, шу дюнья алдатыв дюнья экенлигине якъын кюйде инангъан адамлар болгъан, къардашларым. Бир де шу дюнья булан, шуну леззети булан, шуну байлыкъ гелмеклиги булан, эркин яшаву болмакълыкъ булан, шону булан леззет алмай, ахырат булан леззет алагъан адамлар болгъан гертиден де, къардашларым. Мен сизге бугюн хабарлама сюемен Гьарисат бину Суракъат деп айтагъан бир жагьил уланны гьакъындан. Бу ансар тайпадан, мугьажир деп айта, Маккадан Мадинагъа гёчгенлер, ансар, пайхаммарны да, асгьабаланы да къабул этген кёмекчилер, динни кёмекчилери, ансар тайпадан бир улан болгъан, Гьариса деп айтагъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам баягъы Бадру къазаватгъа чакъыргъан. Гьижраны экинчи йылында болгъан бугъай деп тураман Бадру къазават. Бадру къазаватгъа халкъгъа чакъырыш этген, олар шулай къазаватгъа чыкъмагъа тарыкъ деп айтып. Ва къазаватны сыйлылыгъыны гьакъындан да эсгерген. Сонг бу Гьариса деп айтагъан улан, атасы да ёкъ, бир къарт анасы булан яшайгъан улан болгъан. Уьюне къайта. Гелип, къарт анасы гьаран айланагъан. Анасы бек сюе болгъан деп айта бу уланны. Биргине бир уланы, шугъар бир гюнню шавласы къыздырып къоймасын шуну бетин. Ел тийип къалмасын шо уланыма. Шуну къарны ач болуп къалмасын деп, оьсдюрюп, янгы етишип турагъан улан. Шуну мен бир уьйде этсем, шугъар къатынны алсам, яшларым, яшларыма сююнер эдим деп турагъан къатынгишиге гелип айта уланы: «Гьей анам, – деп айта. – Анасы айта: «Не сюе эдинг, балам?» — деп айта. «Жанымны берейим сагъа тарыкъ буса», — деп айта. Бу айта: «Валлагь, — деп айта, — бугюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам билдирип этди, — деп айта. — Дагъы Аллагь ёлуна къазаватгъа чакъырды бизин», — деп айта. Къазаватгъа баргъан адам къайтып къалса, анадан тувгъан яш йимик тазаланып къайта гюнагьлардан. Шагьит болуп къалса, шо адамгъа женнет бола, гьей анам, деп айта. Шо анам булан къазаватгъа барма сюе эдим мен, деп, Пайхаммар булан къазаватгъа барма сюе эдим, деп айта анасына. Къайсы ана сюеди давгъа биргине бир уланын йибермеге? Бу Умму Гьариса анасы тилей бугъар: «Гьей балам, — деп айта, — янымда тур гьари, ярай буса», — деп айта. «Дагъы мени адамым ёкъ сенден къайры», — деп айта. «Сени бир аз заман гёрмей къалсам да мен, юрегим пашманлыкъгъа, къайгъыгъа тола», — деп айта. «Сени дав майдангъа да йиберип, мен нечик мунда турайым?» — деп айта. «Гетме гьари, балам», — деп тилей бу баласына. Бу улан да анасыны мангалайын оба, бетин, къолун, аягъын оба, тилей: «Мен барма юрегиме тюшген, анам. Къой гьари мени шонда барма», — деп тилей анасына. Имандан толгъан анасы, нечакъы къыйын буса да, оьз къолу булан опурагъын да гийдиртип, белине къылычын да илип, аркъасына окъчаясын да салып, мангалайындан да обуп, Аллагьгъа да аманат этип, уланын йибере давгъа. Бара булар баягъы жыйыла Бадур деп айтагъан ер, оьзю бир уллу къую, сув. Шо Бадур къазават болгъан ерге гелип булар, асгер, бусурманланы асгери, артын шо Бадур къазаватгъа бакъдырып, Бадур къуюгъа бакъдырып, о якъдан гелеген капирлени къаршыламакъ учун оьзлени лагерин къура, позицияларын да алып токътай булар. Баягъы сувдан да тойгъан бусурман халкъ, капирлер бусурмандан 10 керен артыкъ болгъан санавуда. Гьали шо капирлер бираз сувсап кюйде гелир, шо сув бизин яныбызда болмакълыкъ бизин бир преимуществобуз деп айтып, шолай бир арив тактика да къуруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, булар да эретура, алдына гелип капирлени асгерлери бирини артындан бири геле туруп, кёп зат капир асгер де эретура. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо Бадурну, шо къуюну къаравулламагъа эки-уьч окъчуну сала. Аридан къарап туругъуз, шо капирлер гелип шо къуюбузгъа дарман, бизин ичеген сувубузну бузагъан затланы къошуп къоймасын. Шо къуюгъа къарамакъ сизин мурадыгъыз, сизге тапшурулгъан иш деп айтып, уьч-дёрт асгьабаны сала шогъар къарамагъа. Гьали токътап эки де асгер, дав башланма турагъан заманда бу Гьарисат деп айтагъан асгьаба сувсаплыкъ гелип йиберип къаркъарасына, бир дав башлангъынча бир сув ичип къояйым гьали деп чаба шо къуюгъа багъып. Къуюгъа багъып, о педрени йиберип, сувну чыгъарып, сувну ичме айланагъан заманда къарай, о Бану Нажжардан бир адам болгъан, уьч де адамны бириси. Къарай, къуюну къырыйына бирев токътай. Бу къарап артындан, ола, шу капир болма тарыкъ. Аузу биллагь. Шу капир бизин къуюбузну сувун бузма айлана тура деп айтып, салып берип окъчаясына яхшы кюйде тартып ура. О да барып Гьарисатны эки де къалагъыны арасына гирип, юрегине тийип, шо ерде Гьарисат оьле. Суракъатны уланы Гьарисат шолай шо къазават башлангъынча оьлюп къала бу. Сонг артда булар къазаватда болуп, Бадру къазаватда бусурманлар уьстюнлюкде болуп, оьтме де оьтюп, булар къайтма башлай Мадинагъа багъып, бир нече гюнлер къала дагъы булар. Баягъы Мадина агьлю барысы да чыгъа, къазаватдан гелегенлени къаршылай туруп. Къатынгишилер, гиччи яшлар, къарт гишилер бары да гюнню къызгъынлыгъында эретуруп токътагъан, гьали гележек къазаватдан бириси атасын къаравуллай, авлетлер, уланлар, къатынгишилер эрлерин къаравуллай, къартлар уланларын къаравуллай дегенлей, шолай бар халкъ эретура гелме башлай биринчи адамлар, оланы арасына Умму Гьариса деп, бу Гьарисатны анасы да бола къаравуллап, гюн тюбюнде де терге де батып, бирев геле, экев геле, уьчев геле, 100-ев геле, 200 адам геле. Муну уланы ёкъ. Гелген-гелгенни къучакълай адамлар, сююне, муну юрегинде талав булан, къайгъы булан токътагъан. Артда бир хыйлы адам гелип орталашып тургъанда бирисин токътата тутуп. «Токъта гьали, гьей, яхшы гиши», — деп токътатып, бу айта: «Сен Гьарисатны таныймысан?» — деп айта. Бу гиши айта: «Таныйман», — деп айта. «Сен ону кими боласан?» — деп сорай. Бу къатын айта: «Валлагь, мен шону анасыман», — деп айта. Бу айта: «Гьей, яхшы къатын, — деп айта, — Аллагь учун сабурлукъ эт, сени уланынг оьлтюрдю», — деп айта. Бу къатын: «Мени уланым оьлтюрдюмю?» «Оьлтюрдю». «Аллагьу акбар, уланым шагьит болду», — деп айта. Бу гиши айта: «Валлагь, гьей, яхшы къатын, шагьит болгъандыр деп эсиме гелмей», — деп айта. «Нечик болмай? Капирни къолунда оьлмедими мени уланым? Динни байрагъын гётерип, бириси къолуна къылыч булан ябуша туруп оьлмедими къазаватда, уланым?» — дей, бу къатын айта. Бу гиши айта: «Оьлмеди», — деп айта. Дав башлангъынчагъа шулай башгъа бусурман адам хата болуп уруп къойду сени уланынгъа окъ-жая булан. Шулай оьлдю. О бусурман адамдан да Пайхаммар гечди дагъы, шулай болду сени. Шагьит болгъан деп айтма болмайман мен сени уланынга деп айта. Бу яман тие бу къатынгъа, къайгъысы арта пакъырны, юреги ярыла, гьюе-гьарай салып йылай. «Пайхаммар къайда?» — деп сорай, артдан геле тура дей. Сюйкеле туруп, йыгъыла туруп, тура туруп, чаба Пайхаммарны ягъына багъып. Барып Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдында эретура, гёзю яшдан агъыла туруп, йылай туруп бу. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Сиз кимсиз?» — деп сорай. Бу айта: «Валлагь, мен Гьарисаны анасыман», — деп айта. Пайхаммар ону биле чи, Пайхаммар гелип айтгъан шулай болду деп, Пайхаммар хата булан оьлген затдан гечиле деп, олай сёйлеп тура эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип бу айта: «Я Расулаллагь, — деп айта, — айна Гьарисатул ан? Мени уланым Гьарисат бу сагьат къайда, магъа билдир шону», — деп айта. «Оьлгенин билемен, — деп айта, — ахыратда шо къайда экенин билме сюемен», — деп айта. «Ин кана фил жаннати сабарту», — деп айта. «Эгер де мени уланым женнетде деп айтсанг, мен шогъар сабурлукъ этип токътайман», — деп айта. «Женнет къазанмакъ бизин мурадыбыз», — деп айта. «Ва ин канатил ухра фала яраянналлагьу таала ма асна». «Эгер де башгъача жавап чыкъса сени авзунгдан, я Расулаллагь, — деп айта, — оьзю Аллагь гёрежек мен этип къоягъан затны», — деп айта. О вакъти сарнап йылай болгъан бек халкъ, бек тюйюнюп йылай болгъан. Тюйюнюп йыламакъ гьарам болгъунчагъа динни баш вакътиси. Бек гючлю кюйде яс этип, мен бир гьал болуп къалажакъ магъа деген затны айта дагъы бу. «Аллагь гёрежек мен этип къоягъан затны», — деп айта. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Не деп айтдынг гьари сен?» — деп бир дагъы сорай бугъар. Баягъы тавушу да тыгъылгъан, къатынгиши, айтагъан заты англашылмай, къайтарып сорай: «Не дединг гьари сен?» — деп айтып. Бу айта, бир дагъы керен къычырып: «Эгер де женнетде деп айтсанг, мени уланым, мен сабурлукъ этермен», — деп айта. «Амма башгъача жавапны эшитсем, бир Аллагь гёрежек мен этип къоягъан затны», — деп айта. О заман рагьмулу бийибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къарай бу къарт къатынгъа, муну гьалына, муну къыйналгъанына, барысына да къарап, бар халкъ авлетлерин, уьягьлюлерин къучакълап айланагъанын гёре, бу да уланын къаршылама чыкъгъан, бир шону ийислер эдим, ийисин бир къучакълар эдим деп, шу чыкъгъан уллу къатынны гьалына да къарап, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтды деп айта: «Агьабилти ава жаннатун вагьида, иннагьа жинан ва инна Гьариса къад асабал фирдавсал аъла», — деп айта. «Гьей, яхшы къатын, — деп айта, — сени эсинге гелеми женнетлер бир деп айтып? Женнетлер кёп бар. Сени уланынг Гьарисат буса, Фирдавсул аъла, лап оьрдеги женнет Фирдавс, шо женнетде», — деп айтгъан. Фирдавс женнет, ону уьстюне Аршур Рагьман деп айта. Бары да женнетлер, биринчи женнет, сонг экинчи женнет, уьстю-уьстюне геле деп айта. Фирдавсул аъла лап оьр даражадагъы, лап да оьрдеги женнет. Женнетлер бир деп эсинге гелеми, гьей яхшы къатын? Женнетлер кёп бар. Лап оьр даражадагъы Фирдавсул аъла да сени уланынг Гьарисат. Шагьит де болду, Аллагь ёлуна жанын да берди, лап оьр даражагъа да тюшдю деп айта. Бу къатын биле чи, Пайхаммар оьзюню нафсындан, оьзюню гьакъылы булан сёйлемей, Аллагьдан гелип тюгюл эсе, гьакъ затны тюгюл эсе сёйлемейген Пайхаммарны бу жавабын эшитген заманда бу гиши, бу къатын уьч керен къычырды деп айта: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», — деп, бетиндеги гёзьяшларын да сибирип, шюкюр эте туруп Аллагьгъа къайтды деп айта уьюне. Къаравуллай туруп, къачан оьзюгер де оьлюм гелир экен. Гьашыкъ болуп оьлюмге, оьлгенлик уланы оьзюню шафаатгъа алып, оьр даражадагъы Фирдавсул аълагъа гийирегенин билип, ахтармагъан, байлыкъны ахтармагъан затдан сонг, къазаватдан сонг гъанима деп айта, трофея, о бир затны да ахтармагъан. Уланым женнетде, шо уланым булан мен де болажакъман. Дагъы магъа не зат тарыкъ деп айтып, сабурлукъ да этип, ютуп бары да къайгъысын да, уланы женнетде болмакълыгъына сююнюп, шу кепде къайтды деп айта Умму Гьариса. Муна шулай бола гертиден де, къардашларым, женнетни герти таныйгъан адамлар. Дагъы не тарыкъ дагъы? Женнет, оьр даражадагъы женнет, женнет агьлуланы бетлери гюн йимик, ай йимик ярыкъ бере. Фирдавсул аъладагъы халкъ ол Аллагьу Тааланы нурун гёреген халкъ. Гьадислерде эсгериле, женнетде кёп тюрлю даражалар бар деп айта. Алда эсгердим чи, нечакъы арив, нече уллу ниъмат. Биз просто представить этип болмайгъан ниъматлар бар. Шончакъы ниъматланы ичиндеги адамланы деп айта Аллагьу Таала бир керен чакъырып йиберир Фирдавсул Аъла женнетге, олтуртуп барын да деп айта, къардашларым. Сорар деп айта: «Сиз не сюесиз, гьей мени къулларым? Дагъы сизин мурадыгъыз бармы? Умутугъуз бармы етишмей турагъан?» — деп айтар дей. Булар бары да айтар деп айта: «Есим Аллагь, сени разилигинги сюебиз, дагъы бир затны да сюймейбиз», — деп айтар дей женнетдегилер. О заман Аллагь айтар деп айта: «Мени разилигим булан сизин женнетге гийирдим мен», — деп. Шолай да айтып, Аллагьу Таала пердевлени гётерип, нурун гёрсетер деп айта, къардашларым. Аллагьны нурун гёрген заманда женнет агьлулар женнетни ичиндеги шу бары да ниъматны унутуп къалар деп айта, шончакъы да гьашыкъ болуп. Фирдавсул Аъла женнетдегилер, иншааллагь, Аллагьны нуруна къарайгъан адамлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу аз заманлыкъ дюньягъа алданып, шунчакъы уллу ниъматлар булангъы женнетлерден магьрюм бизин къоймасын, я Аллагь. Шу аз заманлыкъ дюньяда шу женнетлени къазанагъан къулларындан этсин, къардашларым. Женнетни къазанмакъ къазаватда жанын бермек булан, шагьит болмакъ булан болагъанлыгъына шеклик ёкъ, къардашларым. Амма бизге Аллагьу Таала да, Пайхаммар да, алайгьиссалату вассалам, кёп енгил затлар булан женнетлени сёз берген, обещать этген, къардашларым. Бир-экисин эсгерип къояйым, женнетлени муштарлы этип, женнетлеге гьали бизге шо женнет ёкъму деп эсигизге геледир сизин, къардашларым. Биринчиси, мисал учун, гьар намазны артындан Аллагьулайланы охумакъ. Гьадиси Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت», — деп айта. Ким беш де намазны артындан, нечакъы алгъасай бусагъыз да, беш де намазны артындан Аллагьулайланы охуп юрютсе деп айта гьадисде, шо адамны да, женнетни де арасында оьлюмден къайры зат ёкъ деп айта. Тынч чы тюгюлмю? Аз замангъа бола. Намаз къылдыкъ. Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм. Бек алгъасай бусакъ, гьатта юрюй туруп охуса да ярай. Бек алгъасамай буса, шону да охуп, артындан «Раббана атина фид дунья гьасанатан ва фил ахирати гьасанатан ва къина азабан нар». Лап гиччи дуа: «Аллагьым, дюньяда да бары да яхшылыгъын да, ахыратны бары да яхшылыгъын да бер бизге, жагьаннамны отундан къутгъар», — деп шуну да айтып, «Аллагь, ата-анамны гюнагьларындан да геч», — деп шу дуаны сама этсек, муна шу Аллагьулайланы охумакъ булан янгыз Аллагьу Таала женнет берирмен деп айта. Кёбюсю адамлар не зат булан женнетге гире деп айтсагъыз, къардашларым, кёбюсю халкъ женнетге гире къылыгъы, хасияты яхшы болмакъ булан. Гьали кюр заман адам, адам кюр болса, гьайван кюр болса, бир елеп болмайгъан бола. Гьалиги заманда гёресиз, оьктем халкъ. Башгъаланы тёмен гёре, аз затны да гётерип болмай, эрише, ябуша аз затгъа да, оьзюню оьр гёрюп башгъалардан. Она шолай бир эски хасиятлардан оьзюбюзню тарбиялап, къылыгъыбызны арив этсек, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан заманда, адамланы кёбюсюн женнетге не зат гийирежек деп, Пайхаммар ораза, намаз буланы эсгермеген. «Гьуснул хулкъи ва такъваллагь ва гьуснул хулкъи», — деп айта. Аллагьдан къоркъмакълыкъ да, арив хасият да кёбюсю халкъны женнетге гийирежек деп айта. «Ма мин шайин аскъал фи мизанил муъмини явмал къияма мин гьуснил хулкъи», — деп айта. Къыямат гюн мизан терезелер къургъан заманда мизан терезеге салынагъан амалланы лап да авурудур арив хасиятлы болмакълыкъ деп айта. «Ва инналлагьа ябгъазул фагьишал базийя», — деп айта, равагьу Тирмизи. Аллагьу Таала лап ачувланадыр деп айта оьзюню къулларыны арасында авзундан чыгъагъан сёзню контроль этмей, нас сёзлер айтагъан адамгъа да, ва оьзюню оьр гёрюп, бир аз затгъа да чагъылып, урушуп къоягъан, эришип къоягъан адамгъа Аллагь ачуву чыгъадыр дей. Къара, яман хасиятланы нечик англатды? Инсанны лап яман хасияты яман сёзлер айтмакъ. Ананг, атанг булан сёйлейгенлер бола. Гьар сёзню, нас сёзню къошагъан. Ва бир аз зат болса, чагъылып къалагъанлар бола эришмеге. Муна шоланы Аллагь лап сюймейдир деп айта. Сонг бизин женнетге аппарма, лап да, лап да женнетге аппарагъан яхшы амал беш намазны жамаат булан къылмакъ, къардашлар. Огъар кёп гьадислер бар. Сонг гьаж къылмакъ. «Ал-гьажжул мабрур лайса лагьу жазаун иллал жанна». Гьадис токъташгъан. Къабул этилинген гьажны жазасы женнетден къайры зат тюгюл. Бу 100% женнет бере, эгер де биз Аллагь къабул этеген кюйде гьалал малыбыз булан гьалал кюйде гьаж къылып бажарсакъ, къардашларым. Сонг дагъы да тынч зат. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар. Ким эртен намаздан сонг Саййидул истигъфарны охуса, шо гюнюнде оьлюп къалса, маркача болгъан, шо адам женнетге гире деп айта. Ким маркача намаздан сонг Саййидул истигъфарны охуса, эртен намаз болгъунча оьлюп къалса, женнетге гире деп айта. Саййидул истигъфар, тавбаланы бийи деген тавба бар арапча. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Муна шу дуа гиччи. Шу бары да гюнагьланы гечдиртеген, гюнагьдан геч деп тилейген дуаланы бийи. Эртен намаздан сонг бир керен, маркачадан сонг бир керен охуп, шону юрютюп турсакъ, я да эртенден маркача болгъунча оьлежекбиз, я да маркачадан эртен болгъунча оьлежекбиз. Дагъы суткада заман ёкъ чу. Шуну охутуп турсакъ, охуп турсакъ, шо да бизин жагьаннамдан къутгъарагъан, женнет агьлю этеген затлар. Сонг эртен намаздан сонг Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар. Гьадиси эсибизге геле айтма башлагъанда. Эртен намаздан сонг етти керен: اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار деп шулай етти керен айтса деп айта эртен намаздан сонг. Шо адам маркача болгъунча оьлсе, шо адам женнетге гире деп айта. Ким маркачадан сонг шону етти керен айтып, эртен намаз болгъунча оьлюп къалса, шо адам да женнетге гире деп айта. Къара, енгил затлар булан Аллагь да, Пайхаммар да бизге женнетлени ваъда этген, къардашларым. Герек шуланы да охуюкъ, зикри кёп этейик. Ла илагьа иллаллагь деп айтгъан адам женнетге гирер деп айта. Гьакъ юрекден бир Аллагьдан къайры къуллукъ этме тийишли зат ёкъ деп айтып, шу калиманы кёп айтайыкъ. Тасбигьлер. Гьасили, иншааллагь, биз гьалдан сонг бир аз алышынмагъа тарыкъбыз, къардашларым. Шунчакъы сыйлы затны, шунчакъы сыйлы женнетлени, шунчакъы сыйлы асгьабаланы гьакъындан билген сонг, магъа да бу ваъза, насигьат, сизге де насигьат, къардашларым. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, бизге яхшылыкъгъа къылыгъыбызны да тюзлемеге, амалыбызны да тюзлемеге. Аллагь сакъласын гьайванларда болагъан оьктемлик, гёземаллыкъ, гюнчюлюк йимик яман хасиятдан ва яман амаллардан Аллагь сакъласын. Кёп сав болугъуз тынглагъаныгъыз саялы. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагь рази болсун сизге. Сизге де болсун, я Аллагь.